bekhahlela kule ngqengelele lamalungu e-ANC ndawonye namalungu e-SACP neCOSATU amchaza ongasekhoyo uJoe Mpisi njengeqhawe kule ntshukumo. Ukanti ke indlu yoyisomthetho yaseGauteng ibenesession yodwa yokukhumbula lo kaMpisi. Ngoku i-ANC ithi makuqinisekiswa ukubana umqela wakhe uqhubela phambili nokuba lilitha elingacimiyo ngaphakathi kulo mbutho. We need to complete the course of renewing and rebuilding his beloved movement, bringing alliance together, restoring the nation's faith in government, and building an ethical state that is led by men and women of honor. The renewal and rebuilding of our movement is non-negotiable, and we must ensure that it is irreversible. This is an existential issue. If we do not renew our movement, it will perish. Ingafeli ezandleni zethu maqabane. Lo kaMpisi ubelilungu lendlu yoyisomthetho yaseGauteng kusukela ngo-2014 phakathi kwekomiti athe wachopha phezu kwazo yileyo yezemfundo eGauteng. Lo kaMpisi uza kubekwa ikhala lakhe lokugqibela kule mpelaveki eKatlehong kwiMpumarandi. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.